Velkomin í fyrirlestur nummer 17 og hann fjallar Object Relation and Mapping. Þetta er þess að fyrstags vídeoið okkar. Og það sem ég ætla að fjalla er Object Relation and Mapping og útskýra hvað það er. Og lesefni, það er aðeins Hibernate sem ég hef svolítið talað Það er líka grein eftir Martin Fowler sem heitir Ormhate. Það sem hann er svolítið að taka á gagnrýninni sem þessi Object Relation and Mapping tól fengu og hafa fengið í gegnum tíðina, það virðist vera mikla tilfinningar í þessu sem eru að hata þessa leið þegar að við vitum alveg að sér hverja lausnir eru með sína kost og galli þá virðist menn bara hata þetta allavega að gera það á sínum tíma síðan allir aðeins að tala NoSQL sem svona 2000 vistaöldin í gagnagrunum og þar eru með vídeo sem að Martin Fowler talar NoSQL Nú, það sem ég ætla að fara gegnum hvað Object Relation and Mapping? Hugmyndin er að skoða bara hvað þetta, hugmyndafræðin, ekki kannski að setja okkur inn í þetta, ég ætla að síðan tala Hibernate og síðan í lokin ætla að tala NoSQL. En byrjum aðeins á hvað þetta Hugmyndin er sem sagt þessi, mikið af database kóða alveg svakalega svona repetitive, þetta alltaf sama sem við erum að gera. Og þið sjáum við kannski þeir með fullt af töflum og allir klasarnir sem tala við töflum og þeir eru allir nákvæmlega eins nema það mismunandi field. Þannig að spurningin ef að object modelið okkar og síðan databasin eru rosalega lík, getur við ekki bara notað einhvers konar tól sem að tekur fieldin, kennitala og setur í kennitölu dálkin, name, first name, setur í first name dálkin og svo framvegis, bara möppum þetta sjálfur það milli ef að þetta er klasi sem að heitir nefandi, við nýjum með first name, last name, getum við þá ekki bara tekið þessi field og bara sett þú í databasin í töflu sem er með sömu field. Það hugmyndafræðin og eins og við sjáum hérna á þessari mynd, þá erum við með þennan mapping layer á milli enterprise appsins og síðan databasins og þessi mapping layer, það þessa ormtól sem er notað til þess að tengja saman object model okkar í enterprise application og síðan gagnagrunnin og þá nota menn yfirleitt það sem að heitir metadata, data data og metadata gjarnan í XML formi Hibernate, allavega glærurnar sem ég með hérna og kannski hefur Hibernate þróast aðeins og nota meira annotationir en til að byrja með voru þetta bara XML en hugmyndafræðin svo sama Þannig að hugmyndafræðin svo að það að viðhalda metadatanu minna heldur en að viðhalda öllu SQL klappinu sem að maður er að búa til. En hversu mjög óskupinu ætti mann að gera þetta? Ástæðan fyrst og fremst svo að þetta er, þá þarf ekki að skrifa mikið kóða, losnum að skrifa kóða og það er, menn hafa talað hérna, að það sé bara 30% af því sem að þarf fyrir JTBC og það meira productivity það einfaldara viðhalda kóða sem er ef hann minni og gefur okkur tilmynd til þess að svona eiginlega hugsa svolítið object-oriented domainu okkar og það er svona bara það er bara svona aukandri að setja þetta í gangi þá það er persista þessu dóti og það er eins og gallar við þetta er ekkit eitthvað sem er einhver silver bullet sko, það er Við töpum náttúrulega ákveðinu svona flexibility í þessu og það erfitt að gera svona queryur og síðan er náttúrulega líka performance, það kemur að auka leigil, abstraktsjón leigilinn en það líka XML-ið og það svona spurningi betra við þalda XML-i frekar heldur kóða XML, það alveg satt að gera villur í XML-i og það ekki dunni með því að flytja kóðun yfir í XML en þetta er svo að kostir og gallar við svona aðferð eins og ýmislegt annað en hvenær myndum við að nota svona ormlausnir, object relation og mappinglausnir þegar við erum með svona applikasjónum sem er svona read, modify, write cycle, svona request baseður og það er ekkit stór procedural þetta eru bara einfaldar fyrirspurnir sem að koma inn modelið svipa á databasin það sem er vont er þegar að modelið er ekki svipa á databasin og það er flókið að mappa á milli þá verður eiginlega að gera það í kóða
líka svona applikasjónin sem eiginlega bara rosalega mikil gögn, það er sérst bara svona gluggi á gögnin, það að við erum að vinna með gögnin strax, eða sérst við erum að vinna stanslust með einhver gögn, mikið uppfærslum og svo framvegis, þetta mikið af partial uppfærslum. Ég kannski með færslu af customer og ég að sækja hérna ég með kannski eitt view sem customer og hann mjög flókin og ég að seifa svona bútum hér og þar og verður svona kannski ekki þessi helbiðni read modify write cycle þegar það mikið að store procedurum það vont og síðan þegar að sérstaklega svona write centric apps þegar það lítið svigrum til að kassa og það verið að skrifa meira þá kannski alveg eins gott að nota bara JDBC lítið möguleiki á kassa en ormin er náttúrulega eitt af líkilatrum að hann á auðvitað með kassa þannig að svona venjuleg service site, web application, enterprise application þær eru vanalega bara rosalega fínar í þetta 90-95 af öllum applikasjónum eru bara svona venjulegar applikasjónum þannig að það persista einhver og það er þá þarftu að þá þarfst flestar applikasjónum einfaldlega það geta notað árum en það eru alltaf einhver special case og þá er það eiginlega bara þá getur við verið með 90 þá getur við verið með svona kannski 80% af applikasjóninni getur verið í orm en síðan eftir kannski með 20% sem er þá eitthvað svona special cases og þannig að þetta er ekki svona útiloka allt saman. Ok, Hibernate er kerfi sem kom á markað fyrir kannski svona eitthvað 5-10 árum eitthvað svona leis kemur svona í framhaldi af þetta kemur út úr Java-kampnum þetta er líka til fyrir .NET og Windows heiminn þetta kemur vegna þess að frá 2000-2003 þá voru menn svolítið að nota Enterprise Java Bean sem er svona application model og þar voru session bönir nota sem eru þá bara lotu bönir einhver svona Java-klassa sem að keira í application serverum og entity bönir voru nota til að fara í databasin en hönnun á entity bönunum var svona hálf misefnuð og menn svona gerðu hálfgera uppreist svo bara þetta er ekkert sniðugt og þá komu þeir sem að voru með þennan arkitektúr Sun, Microsoft, þeir endurhönnuð þetta yfir í EGB2 og það þótti mönnum nú frekar bara ekkert sérlega gott og það voru þarna sumir sem voru í þessum nefndum sem að eru að endurhönnuð svona hluti og einn af þeim hann fannst þetta, hann var ekki sem sagt, hann fekk ekki sínu framgeint og fór bara að skrifa Hibernate svona sína mönnum fram á svona gerum við persistence þetta og síðan ef ég beðið þreymur þá loksins gerði þeir eitthvað sem að verð síðan að Java Persistence API alltaf hann að Hibernate kemur hann 2004, 3-4, 5 mann ekki alveg hvernig það var en Hibernate er sem sagt object relational mapping tool, þetta er sem sagt library, jar, skrár eða eitthvað sem að varpar á milli object dæminni og síðan relational database og er í raun og bara þjónust sem skeimir Java object í database og það þýðir það að við getum verið með gögnun okkar í update modulin okkar og það mappar svona bytt ofan í grunnin eins og er. Þetta notar reflection, ef við munið það, þá fer þetta tól inn í update-in og sér, gerir get á föllin og skrifar og gerir síðan sett að er að lesa. Og notar síðan XML mapping file. Mapping file-in er þá skrá sem segir þetta field fyrir þennan kolum henni í databasinu. Og það sem við erum object-módulinn okkar eru bara plain old Java objects. Og þetta er bara, það þarf ekki að gera neitt við þessi domain object. Þetta er bara, þau eru bara tekin og þeim bara hent, það þarf ekkert að breyta, það þarf ekkert að setja eitthvað inn í þau til að nota Hibernate. Það þarf ekkert að erfa einhvern Hibernate klasa. Þetta er bara Hibernate bara skoðaran. Og hugmyndafræðin var svo að forritarinn hann á bara að vera með object þetta, svo segir hann bara, heyrðu hér object, save að þér. En þetta er arkitekturinn, svona high level, þú áttu með application, svo áttu með þessi persistent object, það er bara einhver podjar, og svo er Hibernate og þar erum við með Hibernate.properties og síðan XML mapping og ég sýnum ykkur hvað þetta er eftir rétt strax. Og síðan eftir við database. Og ef við zoomerum aðeins inn á þetta, þá er þetta kannski það sem er inn í þessi transient object, það er object sem er ekki að fara inn í database-in, það er sérst
öfugt við persistent object. Persistent object er eins og customer, ég ætla að setja inn database, eins og er transient object er bara eitthvað object sem er njúa og það er ekki tekið með og það er ekki það sem fyrir databasein. En við erum með sessionir, sessionir rotur, sessionir verða til þegar ég byrja að gera eitthvað og svo eru þar til meðan ég að gera eitthvað. Þetta er svo að lota, eins og þegar ég fer fyrst inn á vef, einhvern ákveðin vef, þá verður til session, sjálfkrafa og það verður einhver kaka sem finnir bránsinn og meðan ég að nota þennan vef, hvaða vef sem það, Facebook eða MBL eða eitthvað, þá er session í gangi sem síðan timer út eftir 30 mínútur eftir í hætti. Transaktionir, það eru rosalega mikilvægar, þá erum við að tala um asset property og allt það, að það er allt eða ekkert, þetta er safe og síðan erum við með session factory og það er eitthvað sem býr til svona object sem við getum þá bara game. Nú síðan erum við með hann að modula á JVC, við náttúrulega þekkjum það, Java Transaction API, það er þetta lengst til hægri í gráfarsæðinu, JTA, það er Java Transaction API, þetta er sérst innbytt inn í Java Enterprise pakkan er þetta þessi begin og begin tran og síðan commit og síðan UNG, það er svona nafnalokku naming and directory index eða ég man ekki hvað það heitir eða interface eða hvað það heitir og svo er það database að finna en kíkjum aðeins á þetta nánar hérna er með fælin, það er sérst hibernate.properties og hann inniheldur þessi key value, key til dæmis hibernate.connection.username.addri og síðan password og síðan urg og síðan driver, kannastu við þetta? Þetta er bara sama og driver management klassin sem við vorum með og hann er driverinn settur upp og þetta er bara nákvæmlega sama en þetta setjið inn að hibernate.property file og þetta er bara upplýsingarnar um þetta og um hvernig það tengjast og hibernate hann bara lesa hann file úr klassbáð og býr til tengingu við databasein sem er þarna settur inn þarna er urlin hon.ru.is enn og aftur er að gleyma rýnema þetta allt saman nú síðan er það mapping fællin þetta er fællin sem er svo sem er að kynna þetta er svona gæðin sem er að kynna fólk sko, segir þá hérna class name, það er org, ru, hon domain, nemandi hann á að vera skemdur í töflunni nemendur og síðan segir ég fyrir hvert fíld kennitala á að fara í dálkin kennitala, hún er á tæginu string og þarna hefði maður sagt byrjuð, þetta er allt sem var nafn, netfang, hópur, hópur, er þetta ekki bara að gera þetta sjálfkrafa? Jú, það er að gera það er vissulega, mann getur vissulega séð slíka lausnir en allavega þessi útgáfa hæpinnið er sett upp svona það er til aðra lausnir sem er þannig að þú segir bara hér er klasi, save on og þá býr hann til töflur nefnum ekki til bara executar create table eða hvað nú er sem þarf bara setur þetta beint inn í grunni og svo segir bara kontum með þetta og þá kemur þetta tilbaka í þessu objekti sem verður til. Þannig að þetta er hibernate mapping, svona virkar þetta. Ég segi sem sagt fyrir hvern field hér er dálkur, gjörum við svo vel og þá verður þetta settu. Nú, svona típist app sem var að nota hibernate myndi byrja þau að gera configuration, nota það síðan til að fá factory-ur og síðan er session opnið á það. Þannig að þetta er svona smá fyrröfn, en fyrst tvö skrefin er eiginlega bara svona gerði einu sinni. Nú, configuration, það getur sett alls konar property og svona hvernig mappingi á að vera og annars slikt. Og þetta er það sem að gefur okkur session factory á andar ypsilunni hérna. Og session factory, það er bara factory klassi, þegar hann er búinn til, þá getur sér búið til session object, alveg að færi mati og fjölda frá mitt. Og sessionin það er interface sem að táknar transaksjónuna og þannig er allar aðgerðin eins og create, read, delete og allt það. Þannig að við skulum skoða þetta bara. Nú, ég er búið til gátt á nefndatöfluna, þannig að table data gateway, þannig að ég býti interface hérna og ég segi nefndi og þá verður hægt að gera find nefndi eftir kennitölu, þá skilur hann nefnda. Síðan ætla ég að gera get nefndur og fæ alla nefndur í þessum database. Þá fæ ég bara collection af nefndur vantilega. Og síðan gerir ég add nefandi sem tekur inn nefandi og bara bætir honum við. Og þetta er sem sagt interface mitt og útfærsluklassinn hann er svona. Þá er ég með konstruktúr og konstruktúrinn hann bara, sjá við þannig faktorían, hún er þannig á null, þetta er bara klasabreita. Nú nefandi þetta útfæri þetta nefandi gateway sem við sáum hann rétt á hann og í konstruktúrnum þá erum við bara með new configuration og ég get sett inn í þetta alls konar parametra og fullt að hlutu. Svo segi ég, fæ hérna configuration tilbaka og svo segi ég við configuration, heyrðu ég ætla að bæta við þessum klasa hérna. Hann heitir nefandi.class af því að ég er að senda inn class.
ég að senda eins og þess að class and class inn í config-ið. Þannig að config-ið veit hvað að vinna með. Það að vinna með klasan nemandi og getur þá notað hérna reflection til að finna nánar út hvað það Síðan get ég bara búið til factoryu og sagt hérna að við konfigurisjóðum kontúrum með factoryu fyrir mig og það factoryan sem klasabreytan. Síðan get ég bara hvernig sem notað þessa factoryu þegar ég þarf að búið til nýja session. Og hér til þess find nemandi, þá býð ég til session, nota factoryuna, kontúrum með session fyrir mig og síðan ger ég session, session get og send inn í klasan nemanda og síðan kennitala sem streng. Og þetta get fall það tekur þá sem sagt klasa og eina færibyrðu og skilar sem sagt nemanda klasanum. Síðan loka í sessionu og returna nefn. That's it. Það engin annar kóði sem ég gerði það. Það ekkert mapping, rowmapper, dot, sko, þetta bara komið. Og auðvitað þar ég alveg töflunni í grunninum en þetta kóðin sem ég þarf og eiginlega þetta bara ein lína, það þetta gett nefnandi en ég þarf svona smá óhært þannig að ég byrja þegar að búti sessjónu, gera eitthvað lokar sessjónu til að tryggja þessa transaction mekanisma þetta var nú ekki flókið þá var það spurning með gett notendur, aðeins flóknuna þá býti við nýja sessjón, svo segi ég við sessjónuna ég noti ekki að gera query þannig ég segi session create query og þá queryin sendt þetta inn, það select n from eitthvað, þá kemur klasin minn, þannig, nefandi, as n og þannig er ég sem sagt að bara sækja alla nefnduna og síðan keiri ég því ég búin að búa til þessa query þá keiri ég bara list og þá fæ ég lista af þessu sem er nefnstann og mengið sem ég fæ tilbaka er mitt bara allir þessi nefndur sem verður að vera sækja sem stalla og síðan loka ég og returna þessu ellin en þetta er að nota þetta tricks er Hibernate Query Language sem er afar keimlíkt SQL en heitir HQL og notar þá að það svona blæbreiða munur á þessu en grunninn til svona sama hugmyndi ok, afnemandi þá fyrir við að skrifa eitthvað ekki var það nú heldurflókið þannig að afnemandi tekur inn um þetta svo býti sessjónu svo vanlega en þannig að reykja transaksjóna þetta er hérna sérstaklega all or nothing dæmi, það getur verið hugsanlega fleiri hérna aðgerir svo segir við sessionuna save og svo commit og svo close þannig að þarna þarf ég tvær línur utanum og tvær línur fyrir aftan tvær línur fyrir fram, tvær línur fyrir aftan en annars er bara fallið save þannig að þetta, þessi þrjú dæmi sem við sjáum hérna find nefandi sem skilar einum listi og add Þetta er allur kóðin sem þarf til þess að gera þetta. Og þetta er hugmyndin með Hibernate að í staðan að skrifa rosalega mikið database kóða þegar að databasein og object model er eiginlega ein svo þetta bara spurning handavinnu þá henda þetta alveg svakaleg. Það eru eins og galla sem að ég vil vara við og það er til dæmis ef að segjum svo að object eigi object og lista af einhverju allt öru. Og svo sæki ég þetta og þá kannski lazy initialization sem þetta sækja hlutina þegar að þess þarf kannski svolítið erfiðar og það er alls konar performance nuansa sem að poppa upp við að nota þetta en þeir sem er byrjað að nota þetta er ekki hug að gera þetta þannig að þetta er svona hugmyndafræðin við Hibernate og markmið mitt með þessu er að þið vitið þá hvað object relational mapping tool hvað það er, hvað snýst um þetta, búið til eitthvað XML skrá eða kannski er eitthvað annotation er komna núna eða convention over configuration alls konar hlutir þetta er örgulega miklu auðveldara með nýjustu útgáfunum en hugmyndin er þessi að við látum þess að notum reflection, notum mapping tólið tengja saman databasein og optit mótil okkar á genið skamata NoSQL er eitthvað fyrirbæri sem kom fram á sjónarsviði svona þegar að ný öld fóra svona þessa líðin í ný öld. Ástæða mjög einföld og hún er svo að þessi stóru netfyrirtæki, Amazon, Google, Facebook og fleiri, lentu bara í vandamálum með að skala database eins og Oracle, MySQL og SQL og alltaf þessa frábæru database sem að tilur að núti
út af því að skalinn bara fjöldin og kröfunar voru orðna svo miklar að hafa bara leikt hægt að nota þessa kannanlega. Þannig að þá kemur þessi NoSQL database og mér langaði bara að spila hennar stutt vídeo sem er sem sagt Martin Fowler að tala NoSQL. And the first part of this is I'm going to talk a little bit about the history of NoSQL databases, because as with many things, to understand why something is the way it is, it's useful to know how on earth it got there in the first place. Now, when I started in the computer industry in the mid-80s, it was just at the point at which relational databases were really coming in and beginning their rise. It's kind of hard to imagine that there was a time without relational databases, but I remember when they were the new hot thing that was people were arguing about whether they would be any good or not. And they've brought us many benefits. Obviously, they look at the persistence of our data. They're also very important in the fact that they manage concurrency through transactions. SQL has become a de facto standard language to talking to these databases. It's not entirely standard, but it's standard enough that once you know SQL, you can talk to these different tools. They've also become very important for many organizations for integration and reporting, which, as we'll see, has both its ups and downsides. So SQL databases are a really good thing, but they also have some problems. And the most obvious problem is one that most application developers run into as they're working with them, which is that we assemble structures of objects in memory, often in terms of a kind of a cohesive whole of things, and then in order to save it off to the database, we have to strip out it into bits so that it goes into those individual rows and individual tables. A single logical structure for our user interface and for our processing in memory ends up being splattered across lots and lots of tables. This is referred to as the impedance mismatch problem, right? The fact that we have these very two different models of how to look at things and the fact that we have to match them causes difficulties. This is what leads to object relational mapping frameworks and all that kind of stuff. Now, the impedance mismatch problem is sufficiently of an awkward problem that in the mid-90s, people said, well, we think relational databases are going to go away. Object databases are going to come in. That way, we can take our in-memory structures and save them directly to disk without any of this mapping between the two. But we know what happened there. We didn't see the object databases. People like me, who thought that they were going to be a dominant thing in the future, we were wrong. And you still listen to me. But, oh well. I guess you're easily taken. But we argue endlessly about why it is that object databases didn't actually fulfill that potential. And I think at the heart of it is the fact that SQL databases had become an integration mechanism, that many people integrated different applications through SQL databases. And as a result, that really made it very hard for any other kind of technology to come in. And that led to relational continuing to be dominant right through into the 2000s. So relational had 20 years of complete dominance of certainly the enterprise data space and plenty of other ones as well. I mean, we saw with the science work at the Large Hadron Collider. They didn't really want to use relational databases, but they had to some degree at least. What changed really was the rise of the internet and particularly sites that have lots and lots of traffic, the big internet sites such as an Amazon or a Google or a Betfair or something of that kind. As you get large amounts of traffic coming into your data, what do? Well, you need to scale things. And the one obvious route is to scale things up, buy bigger boxes. But that approach has problems. It costs a lot, and there are real limits as to how far you can go. So as I hope you all know, a lot of organizations, most famously Google, use a completely different approach. Lots and lots of little boxes. Just basically CPU motherboards, disks, commodity hardware, all thrown into these massive grids. But here there's an issue for the data storage. SQL was designed to run on those big boxes. Designed to run as a single node system.
It does not work very well with large clusters of little boxes. And several of the big data players understood this. They tried, they attempted. I've talked to several people who have attempted to spread relational databases and run them across clusters. The usual term that comes up in conversation when they describe how they tried to do this was unnatural acts. It's very hard to do. So, a couple of organizations said, we've had enough of this, we need to do something different. And they developed their own data storage systems that were really quite different from relational databases. And they started talking a little bit about them, published papers that talked about what they were up to. And it is this that really inspired a whole new movement of databases, which is the NoSQL movement. Now, it's important at this point to talk a little bit about where this term NoSQL comes from. A lot of people complain about it, quite reasonably, because they say, well, it's a really odd term, trying to define a movement by something it's not. And the origin is really very simple. There was this guy in London, Johan Oskarsson. He'd done a lot of work with Hadoop and things like that. He wanted to have a look. He had to go to a conference in California. He wanted to take a look at all of these various interesting databases that were poking around at the time. And he said, proposed a meetup, a little meeting where people could discuss ideas. And of course, if you're going to do that in the late 2000s, you absolutely need something that's really, really important. You need a Twitter hashtag. So we asked around, well, what would be a good hashtag? It's got to be short, it's got to be unique, so we can easily sort on it. And a guy came up with the hashtag NoSQL. That's all NoSQL was ever meant to be, a Twitter hashtag to advertise a single meeting one point in time. The fact that it has now become the name of a whole movement was completely accidental. Nobody thought that was going to be the case. So, you know, this is the way language often goes. It's very unpredictable fits and starts. So there was a whole bunch of people who turned up to that meeting, by the way. This is the list of people there. That's not what we call the whole set of NoSQL databases since. A lot of databases who weren't at that meeting are now considered part of that NoSQL umbrella. So this inevitably leads you to the question of, well, what is the definition of NoSQL? And this is something I had to kind of think about writing a book about the subject. It's important, if you're going to write a book about something, to define what it is you're writing about. And my conclusion is we cannot define NoSQL databases because of this very odd history. What we can do is we can identify some common characteristics of NoSQL databases. And there's a whole bunch of these. Obviously, NoSQL databases are not relational. It's actually more about non-relational than it is about NoSQL. Obviously, there's a strong leaning towards cluster friendliness, the ability to run on large clusters, because that's what the original spark through Google and Amazon came from. But that's not an absolute characteristic. There are some NoSQL databases that aren't really focused around running on clusters. Most of these databases, rather interestingly, are open source. So most of the things we generally call NoSQL databases are open source. There are commercial tools that like to call themselves NoSQL databases, and maybe over time that will become part of the, that will no longer be a common characteristic, but it is still a common characteristic at the moment. Perhaps most importantly is they're all things that have come out of the 21st century website culture. There are plenty of databases out there going back long before relational databases that do not use SQL or the relational model. But we don't call such things as IMS or MUMPs, for those who've heard of either of those things, really, NoSQL databases. So that's what I see as the common characteristics. Okay, þá höfum við það. Þá veitum við hvaðan hugtakið NoSQL kemur frá. Þetta var svo hashtag sem að Jóhann Óskarsson fekk á einhvern fund, en mjög áhugavert, non-relational databases, þetta er open source vanalega, cluster friendly og er gert vegna þess að scalability á 2000-öldinni er bara það mikið að þessi relational databases það þeir höndla ekki og þetta er skímaless, við höfum sagt aðeins stuð við það að það er skíma, database schema og svo framvegis, það er leiðin sem gera hluti, en
Er það eina leiðin og það er það sem að þetta gengur út að þurfið endilega að nota ským hraðin á þessum tölvum, diskum og svo framvegis orðin svo mikill að kannski eru bara aðra leiðir miklu, miklu færar í dag sem að voru bara óraunhæfar var hérna fyrir löngu síðan. Ok, þá langar mér að skoða aðeins datamódelið, koma með nokkrar svona hugmyndir þetta. Sko, við getum farið frá key model dóti, það sem er með unrelated records og síðan yfir í highly connected data. Það er nokkrar tegundir á þessu. Key value, column friendly, document model, relational model. Relational database sem eru þarna, þeir eru svona highly connected, samt ekki. Graph er mjög connected, þá eru við með svona graph database, þar sem við vistum alla tengingar, object, þetta er eins og til dæmis eins og við myndum setja ættartriðin í graph database. En tökum aðeins fyrir þessi tegundir af leiðum til að geyma data model eða þessi tegundir af aðferðafræði við það að geyma gögnin. Einfaldasta er bara key value, alveg eins og við erum með key value hérna skrár. Það er með string sem er key og síðan eitthvað object, eitthvað blob, hvað sem er. Það getur verið þá bara data, getur verið bara hvað sem er, það getur verið bara það getur verið mynd, það getur verið bara eitthvað object, það getur verið hvað sem er. Það er engir indexar og þeir optimísera þetta til þess að geta leitað auðveldar og svo eru þegar þetta er sett inn á dreift út á margar vélar þá eru alls konar leiðir þess að finna þessa færslur og migrate af að milli. Fullt ára stum Dynamo sem að kom frá Amazon við maður rétt saman á Redis sem er gríðlega hraðvirkur grunnur og svo þekki ég nú ekki hérna Voldemort ef ég heyrt það er að segja databasin Voldemort og þannig að það eru svona nokkur dæmi þetta á Profity fæða náttúrulega líka. Nú síðan er Document Store, þá geim ég bara skjöl, til dæmis bara JSON er mjög vinsalt, þá bara geimast svona fullt af JSON skjölum eða bara textaskjöl eða hvað er. Og þetta er eftir svona kunstarnar reglum sem þetta gerð, þá bara eru ákveðum skjöl geim svo sækjur þessu skjöl. MongoDB, CouchDB, þetta eru svona tveir sem maður kannast við. Þannig að key value er eitt, dokumentir síðan annað. Síðan er table style database. Það er svona eitthvað skrítið milli á milli. Það voru að þetta er þetta map af strengjum sem er síðan map af strengjum object. Þannig að þetta er svona þetta er til þess að geyma sparse data og Cassandra veit ég og Hadoop eru með þetta en þetta er svona table style, þetta er svona tabla einhvers konar sem er key value structure en þannig að það eru nokkra tegundir þetta og þetta er eins og með Hadoop til dæmis sem er rosalega vinsæl gana hvernig getur geimt svona big data sem er kannski ekki mjög struktúruð það er svona hugmyndafræði með þessum tegundum af databaseum og síðan að síðast í það er svona graph database eins og ég segi bara ættar treð sett inn í þetta inn í database og það eða bara Facebook tengiritið eða þessi tengslanetið þú tengist þessum þannig að það verður svona graf til eitthvað svona mesh af objektum bara svona eins og internetið þannig að þú bara og svo getur leitað og traversað eftir þessu grafi í þessum database þannig að það er nokkuð dæmi ég þekki nú þetta ekki mjög mikið þessa databasea en bara punktum þessi að þetta eru tímismjöndi leið þess að gera þetta. Ok, þannig að þetta er svona smá innlegg inn í þessar umræðum databasa þar sem að við erum að tala um 20 í dag annars vegar er þetta object relational mapping sem er bara tól til þess að varpa á milli og fálega myndir svona þess að það Hibernate er dæmið það og þessi umfjöldin átt að sýna ykkur það hvernig þetta er gert hugmyndir frá þeirra og svo aðeins svona tók ég fyrir þessa NoSQL umræðu og þannig að þannig þar með líkur okkar yfirferð yfir databasin.